Oke, kali ini gue bakalan mau coba-coba satu aplikasi buat efek buat di iMovie. Kalau kita mau bikin teks typewriter di MacBook, pertama-tama kita buka Keynote, terus kita pilih di sini banyak banyak theme. Kita bisa milih theme yang mau kita pakai itu kayak gimana. Tapi di sini sekarang gue mau buat theme-nya yang biasa aja, yang white. Kita pilih white, terus habis itu kita pilih choose. Nah, habis itu terus kita klik. Kita mau bikin ini bisa kita hapus. Oke, ini bisa kita hapus, kita pakai ini atas. Kita pilih dokumen, nah, kita pilih size nya, kita bisa pilih standar 4:3 atau widescreen, atau bisa custom itu bisa lu pilih mau berapa width nya, mau berapa height. Kalau kita coba sekarang pakai widescreen aja 16:9. Terus kita format. Oh ya, sebelum kita buat, kita pastiin dulu kalau dia tuh backgroundnya tuh hijau, biar nanti di iMovie-nya bisa kita overlay. Terus kita pakai teks, kita mau coba nama channel gue ya, Jago. Style dan bisa kita bold. Tinggal kita klik aja, nggak usah kita baca teks. Gagor, kita bold. Tinggal kita pilih itu ya, font ya, typewriter, biar bebas sih mau milih font yang mana gitu, tapi kalau aku biar sama kayak typewriter. Aja. Oke, terus kita bisa pilih underline, terus atau mau di text italic. Kita juga bisa pilih font size, mau dikecilin atau mau dibesarin, itu bebas. Terus habis itu kita ke animasi.
animasi ini, animate, kita tinggal add effect. Di sini ada banyak, ada appear, blue, compress. Tapi kan di sini kita mau bikin typewriter, dan gue biasa udah pakai ini typewriter, kayak gitu. Kecepatan juga bisa kita bisa ubah, mau yang cepat banget atau mau dilambatin. Tergantung selera aja sih. Kalau gue suka ya gokil, biar pas. Udah gitu, habis itu udah, dan sekarang tinggal saatnya kita save. Kita pencet file, kita pencet export to QuickTime. Nah, di sini yang penting, waktu kita pas mau save, di export ke QuickTime, pastiin dulu playbacknya itu self playing. Jadi dia udah otomatis nanti jalan sendiri. Untuk formatnya juga bebas, mau 720p atau 1080p atau mau di custom juga bisa. Kalau lebih ya tergantung selera lagi sih. Sekarang kita coba yang 720p dulu ya. Kita next, ya tinggal kita save typewriter, taruh di desktop. Oke, sekarang tinggal di iMovie-nya. Gimana caranya kita taruh typewriter di sini? Karena di iMovie ini dia udah ada untuk details teksnya, tapi untuk typewriter kayaknya belum ada deh. Ini gua iMovie yang terbaru, updatean terbaru, belum ada ya. Kalau mau bikin untuk yang pakai iMovie terbaru bisa kayak tadi jam, tinggal kita ini kita drop ke ini. Ya, tinggal kita taruh, mau di mana? Kita taruh di awal sini. Oke. Taruh ke sini. Sekarang kita lihat. Oke, dia adanya di akhir. Tinggal kita mau di sini.
Oke. Nah ini bisa kalau lo pakai video, karena gue lagi nggak ada video, jadi gue pakai pakai background aja, background putih. Itu nanti bisa di overlay di video lo, di gambar lo, di foto gitu. Caranya tinggal kita klik ini ya, terus chat video overlay setting, terus choose, tinggal pilih green or blue screen, itu tinggal kita klik. Nah sekarang jadi kayak gini. Kalau ada kalau lo punya video di gambar itu jadi overlay di atas video biar lebih enak. Sekarang kita pakai sound effect typewriter. Kita oke. Tinggal passing. Jadi di detik berapa? Oke. Ya. Ini tinggal kita samain di atas. Oke. Kanan. Pas kah? Oke, pas. Itu aja sih tutorialnya. Bukan tutorial sih, coba-coba gua cara buat bikin efek typewriter buat di iMovie, buat di tampilan kalau kita mau buat efek di video kita, di intro atau mau diselipin di overlay di video gitu, kayak gitu caranya. Tinggal pakai Keynote yang tadi, itu bisa, nggak usah pakai aplikasi yang lain, itu udah ada bawaan dari MacBook. Oke, gue rasa itu cukup. Nanti kita coba lagi buat coba-coba ala gua yang lain. Sebelumnya gue mau minta maaf kalau coba-coba ini rada culun, karena emang bukan bidang gue sih buat coba-coba, tapi pengen sharing aja, pengen berbagi aja, ya kan? Oke. Thank you, sampai ketemu lain waktu. Bye.